Sziasztok, hi everyone, I'm Sándor, welcome to another Hungarian lesson. Let's see how to say without in Hungarian. Our magic word today is nélkül. Nélkül. That's how you say without in Hungarian. Bye! Just kidding, things are not necessarily this simple. I mean, in a way they are, but the word order is different than in English. In English, you say without first and then the noun. In Hungarian, it's the opposite. It's noun first and then nélkül. For example, telefon nélkül. Telefon nélkül. Without a phone. Most people wouldn't be able to live like that nowadays. Álmok nélkül. Álmok nélkül. Without dreams. Remény nélkül. Remény nélkül. Without hope. Megváltás nélkül. Megváltás nélkül. Without salvation. Things are getting really dark here, aren't they? Life ain't easy, goddammit! Let's see some other depressing examples. Egy nyuszi fülek nélkül. Egy nyuszi fülek nélkül. A bunny without ears. Egy ház tető nélkül. Egy ház tető nélkül. A house without a roof. Egy torta íz nélkül. Egy torta íz nélkül. A cake without taste. Very depressing. Okay, but seriously, if you happen to drink coffee, for example, you can say kávét kérek cukor nélkül. Kávét kérek cukor nélkül. Literally, coffee please without sugar. So, coffee please with no sugar. Or you could say viszkit kérek jég nélkül. Viszkit kérek jég nélkül. Again, literally, whiskey please without ice. So, whiskey please with no ice. I don't know why you would drink it like that, but be my guest. Also notice that in Hungarian we don't use the letter E when we write whiskey. I don't know why. Now, the tricky thing is that you can make an adjective out of nélkül and describe things that way. In that case, it becomes nélküli. Nélküli. It also means without, but this time it's an adjective. For example, egy nyuszi fülek nélkül, or rabbit without ears. I could rephrase it like this. Egy fülek nélküli nyuszi. Egy fülek nélküli nyuszi, or rabbit without ears. Egy ház tető nélkül. A house without a roof. Egy tető nélküli ház. Egy tető nélküli ház. It means the same thing. It's basically up to you which version you'd like to use. Egy nap nevetés nélkül. Egy nap nevetés nélkül. A day without laughter. Egy nevetés nélküli nap. Egy nevetés nélküli nap. Same thing. Egy otthon szeretet nélkül. Egy otthon szeretet nélkül. A home without love. Egy szeretet nélküli otthon. Egy szeretet nélküli otthon. Again, same thing. I don't know why I'm giving you all these depressing examples. I'm not even in a bad mood. Anyway, you get the point. One very important thing is that the word nélkül can be conjugated according to the personal pronouns. That's how you say without me, without you, and so on. So let's go through them real quick. Nélkülem. Nélkülem. Without me. Nélküled. Nélküled. Without you. Nélküle. Nélküle. Without him, her, or it. Nélkülünk. Nélkülünk. Without us. Nélkületek. Nélkületek. Without you. In plural. Nélkülük. Nélkülük. Without them. These are very important to know. So now you can say things like nélküled semmi vagyok. Nélküled semmi vagyok. I'm nothing without you. I'm not even in a bad mood today. What's with me, seriously? Or ez nem ment volna nélküled. Ez nem ment volna nélküled. Literally, this wouldn't have gone without you. But it actually means I couldn't have done this without you. Or we couldn't have done this without you.
This is a tricky sentence because the subject is not specified, so its meaning depends on the context. Or let's say you're a guitar player of a band and you can't find your way to the stage, and your band has already started the show. You could say, ezek a hülyék elkezdték nélkülem. Ezek a hülyék elkezdték nélkülem. These idiots started it without me. Alright, that's enough for today. If you have any questions, feel free to ask them in the comment section down below. Thank you for studying with me today. If you enjoyed this video, please hit the like and subscribe. And if you feel like supporting the channel even more, my PayPal information is in the description. See you in the next lesson. Sziasztok, a viszontlátásra!